o le sui foi o le komiki o kupe o ke fa sila kuai ua lango inga makalia inga malosi ele ngai ku malo le kala whakakau ar kupe lua o lua lima lua o lua ongo longa o ke lenga e kasi kesi ma le lua fiku pilionga na o fionga le whangawhakalai ngai fasili pe aisa ai mafuanga la iki ngai mua ua mai ka winga le ngai ku malo le si kia o kamau ainga TDP mai le fa kesi ma le lua pasengi kau sanga kaluai i le fa kesi ma le 5% wai ngai o lo fa lia ai le malosi ngai o fainga fa pisingis si kia o kulisi ai maise ngaluenga ke kele o lo fa kupe le kako malo ngaluenga i peio ngai ai le makeki savalalo a kele pack house fa kangoa ia lawa fa pe ma le polokeki milionga ua fa kupu ai ngaluenga ma fe so angi i le kamau ainga lua la wafionga whangawhikalai ua sikia kupe maua i ko kongo le akungu ua sikia kupe fua inga i le iwa se lau fas furkasi kesi ma le fiku milionga ma i le valu se lau iwa valu ngayai e kau mai ai ua ngaru lue malu losi o kako kangaka ua whakele inga le whakawinga kangaka o loa spending ma ua le lei le kokonginga ma le awinga mai o la fonga le lei le system tax collection whaftai atu ai le ofisa o kupe maua revenue kolu ua sikia kupe mo kako i kumalo ya la lea i le sikia o polo keki o milionga kasi kesi ma le valu milionga ua wha kupula i ai le avangoa pule ai ele i kumalo a la kou fuafuanga ma polo keki e fiafaya a wā manguia o la kou i kumalo ma ua aki ngai lava i le kumalo le manguia mo la kou kangaka ma mangingo ai o le polo keki ale malo e mo kangaka lau kele pau le mea pei fo i onga saungo iai ngisi o sui sufongo ia ma kaiku ia muli ka iala ma mangu lau ki o lo whakao ko mai i ka iala mole a ki ngā inga o Samoa PTS longa wha ua wha i kia ai ka lafu o Samoa o se vaenga le leikeli ua wha i kia ai le se fulu valu kesi ma le valu pasengi o le TDP mai le fast food markasi pasenge sai ai longa winga ua le koe wha lango Samoa ingi ngonga kupe ke keli ua kokongi ai ka lafu i kaimi kakau longa winga ua kele ngaluenga ki kele ua wha kupe inga soangi mai fafu grants ai le ngonga kupe longa winga ua fausia le malo se lumangai e au ngoa ma le wha lango kele po le wha ma mafa i ai ka lafu lima ua wha o popo fisosoangi mo kangaka makukua ma ainga vai si kia o pensiongi kangaka makukua wha pea kupe mo kangaka e iai manga onga wha pikoa wha ali ai leanga le lei ma le alofa o le malo mo onga kangaka ai maise o kangaka le kaualoa ongo ua le lei le pulenga ma le whao ngā ingo kupe ale malo ua ngā o le kolu kesi ma le 5% o le GDP i le kupe pau fiscal deficit pe a fua i le pākeki a koa e kasi kesi ma le fiku milionga fōlinga mai e leo ova lai kiki le kele le whaalu ale malo e ngā o ngā luenga ka ua e whaalu ai kupe pe o awala
fale mai ma pa pui pui karingalu ongi keu fa fainga luenga e ao nga mo le manga ai le ongi kupe al fua e fa lia mai ai le kai le lei ma le pulenga fa ke or ka ko malo na wa fionga ile fong fikalai o mafu anga ia wa ka o ilunga ua lango ai le ngai ku malo le kala fa ka war kupe ma moli a kuai ngai manga o ngalai kia ale ngai ku malo na wa fionga ile mingskao se manga via lava wa yakua sikia ka ko kupe ngai ka sang o le karingalu wa ngai ku malo ua manga omia le fisoasang pe yonga si la fia le sikia o le swa sami ai mai sere la makia o le ngai ku malo e o sor su ngami ya pangi mahawai ai afa kia kuai le ngai ku malo pe yonga si la fia sakpai kea e ka oko ile ala isau ke mo e fa sanga sa o lava le me ka o le fault line o mafui e mafu ai sungan ile lua o iva ile sungami sa mali wai se kinga inga wa fia fo ile ngai ku malo ile ngalu kalo sangai malanga fa lalo la o fionga mingska o le wa umba ngo kalangoa ile kama kai office o lo iai le ngo saku paikea i kokongu o karingalu mo ngai kausang la o fionga ile mingska o ngaluenga ko lua au wala ngalu o ngai ku malo e manga o mier ko so aku yuka ngo wakele nga solo ma relocate kanga kayuka ngalu e ngalelele ai maise o le fefefe pe a oso tsunami a ko e maua lava se fa poponga pe ka ilua kilomika wa lava le nga mo la kapaya inga kolu a wala le kolisio wesilianga ua kalu sanga mai ua makwale anga le wala manga mia le koi fai ma fa kali le pe yong silafia o le kolisi le nga o le lua ai kolisi le ai kulangi o lo wa o ngai yalo ma fa ngawi palau di lua palau di kolu masaku paikea lo wa o ngai fo yalo ma fa ngau mai fa sali le anga ai o lo ngofo ai fo I ma papa o ai sunga I fai au fai a onga I ko kongo le loko a o lo la ko fa o ngainga de ngai a wala fa mol moli o ko aku ngai lau fa soa nga o le kasi kilomika le o mi o le wala la wa fionga I le fonfkalai o le afa muli se fa makalanga se yo lili wange lava I se ku malo na mafu ai o ngo kuku la I ko kongo le ngai moka kalofa lo I ku malo pele saku paikea e pele ao e ile nganga male lok aisa awa so se kangaka lava nga fa ngau maola ko kongo le ku malo e ma mafar koko e ma fanga koko e ma fanga le mafkanga awa saka ko wola ma mili king of akas ya sauma lo ko sila mai ma va ya fakalo faku I lo ngu piko ngu wali su la inga Samuel oi lo lua ko lua kavu I mangsu ole ainga fai mai nga mua ya inga Samoa a fio ko maseve a fio ka pau ala la kai ka pau le fango ole mamalu lava lea I la kaua fakalo faku I lo ngu sak fio lawa fio ngar sao fanga nga malo wainga ala la kai le makua fia ole mamalu lava lea I le ala kaua fakalo faku I lo ngu I vainga wa la fio asiaka masiaka a fio le ngofo felo la I lo ko wainga sa siaka ole vai malai o e fa I lo po I kumoa
Wa oi fale fa yai ku mua. Ai ongo yai puli a wa sala fai. Ongo winga. Oi ko aingo ku mua I pule ongo. Ai ole ko ainga fo I pule ongo I ku mua ngai. A fio lawa fionga ku pa I vai lingi ole vai ki. Ole koa mangu mangu. A wa le va kau nga fangua. Oi ngai kau le kaua. Ma fu ai. Ma mau ai le uruai ka fai fa Samoa. Le kuia anga, le kuia kua, le ngā ko ai keli. Ma le vai kama soali. Fio savar mua, ma le suafu al fau kea. A fi fio ka pau. Ala la kai le mamalu ngofu apule. Mamalu lava lea. Lea la kaua. Whakalu whaku. Ele susu o le au whainga luenga ko kofi a lea kua. O kama whasau le langi. Iso se whaka whaikau langa I ko kongo o kako I kumalo. Whakalo whapiko aku. Se o ka maa whale nganga. Ia Williamu vai stangoke. Male whale kua ia laupama. Whapea lo lua sase lua I whaiwhia au pule aonga. Ia kui vangu mafaua. Mau lua whale kua whapea. Le mamalu I lau mua e lua. Whapea le mga ngaluenga I vai ngā. Whawhikai o kou ngaluenga whai. O rika kalu ma whangongo mangu I lea kua. Awa saku pai kea maonga kangaka. Ia manguia le kumalo. Ma maua pea le whekausiai ma le ngofo whealo whangi. Le whangaloinga le whaukua I wharikua makausi. Sao ao maka mai kai ma aunga whapai. O kou lava o le pae ma le auli kaimi whainga ka. Le malosi le kumalo a wā ko le foa ma le umanga. Se iau o lava I yalo ma kako whamangau. Ma lo soifua. Ma lo le langi mama. Mai le kaele o le loko ma le anganga. Momoli aku le whawhikai kele o ma ua maloko lua. Ai maise o ma ainga uma. I la o kou whaaya ea. Ua ko la o kou pure kou. I la o kou kou whaasa ili. Ma le filifilinga. A lo ka kou I kumalo. Ua ave ai lo ngei whakau wā. I whai mo kou sui whai pule. E au ngai le ka kou I kumalo. E ala I pu whai o malo ma le Palemene o Samoa. Whawhikai ke le lava. O la au kou pule lea. Mangaku e vai. Ma valea ma whakau wā ari kou aunga. Ai karikongu e manguia whaiva. I la o kou kakalo. Ma la o kou kapua inga manga. Ma la o kou wha ma losi mai. Ka kou kia kau soa whakasi le ka kou ngaluenga. O le upu mongi. E ma se avenga ma whaingo fie. Pea ka kou ngalu lue whakasi. Vea fo I le ngei kulala wa fionga at whongwhikalai. I le wha ngalo fo I ka e o akwa. Wāre kau kua makavela. Ala fionga ia lau kafi se rafi. O le sa se ei mai. Le kofi o le ngei kumalo I le kele o kausanga. Momori aku le whawhikai kele I lau a fionga le makua. Whawhikai mo au ngaluenga le lei sa whakingo. Mo le kako I kumalo. I ngā kausanga I kele. Sa e kau avere kofi. Wha malo kau kua. Malo ua e malo whaiva. Ua kau mamafa. Ma whaingu le ku malo. Lau maau. Wha malo. Wha whikai. Wha manguia le akua I lau a fionga. Sio uso. Ko wha suafa. Ia asiaka kua sivi. Sa mako kau wha whakas. Wha whikai le ka alo whakau sala. Wha whikai le ka alo whakamari. O ka ua lava le uso. A wā saka au whakasi I le ngei pāki. Wha manguia le akua I le ainga. Ma fua whanga uma o le lumangai. Wha manguia le akua. Ma ia wha fua loa. Lou soifua. Le ngalo le paia o siau komiki.
I la o kou whika I kunga. Au wā le wha moe moe. Sa o kou ki muia. La inga masaukia. Au wā le kau mawhainga o ngei wha moe moe. Le awa kau lo kou ai. Awhikai lo kou whaia ea. E le aise aulo, le aise a rio. Kau iai lo o kou ngaluenga. Wha malo. Wha awhikai. Lau a fionga I le whangawhikalai. E fia wha mawinga fo I le wha awhikai a inga mawo. Lo ai kau malele mai ia kungu mamao. Lo kou wanga le lei mo le wha moe moe. Pe I onga whakangisia I fo I la o kou fisosoangi. I Australia, ma New Zealand, ma Amerika. Ai mai se fo I la kou e sa malanga whapikoa mai. E au mai la o kou lango lango I le kako whainga pālo. Le whangaloinga ngai o ki ngā māku kua I New Zealand. Si o ki ngā sa a koa le iwa sfuru kausanga I le māsinga kia ngei. Ai mai se o anti o lina ua iwa sfuru lua kausanga whawhikai le lua kalo. Whawhikai le lua kapua inga. Ua mangui ai whaiva aro o kou akali. Na o fionga le whangawhikalai ua whapau mai I se leo le ngei kumalo. Ai o lea se whafonga la ua fionga marimaoka. Lea se upu a sopo uku. Ma ua sopo la I lau whafonga. Marikau mawhaiak. Whamole mole. Whamba ngalo le vai vai o sui. A pelea lau fionga whangawhikalai. Maua lau ko whapaia. Maua le whaunga mai le langi e wai le whaingo fia ngo foa. Maninga luenga. O mamanga. Lo fangia le kua le fionga I le li Palemene. Maua le whamalo longa mai a vave on koe whafoisia longa manos. A wā longa vala winga marikaika inga o le kākou wakungu. Maua ko whaia fionga I mingska. Se lango lango a sui mingska. Whamanguia le kua I lau fionga kaikai I ngai kū. Malo sui kaikai. Maua ko whaukua. Ia wā sui mamalu o le ngai kū o mok. Whawhikai ngā lui. Ia o kou sunga. Whaurulunga o makanga ruenga le malo. Kanga ruenga kū maoki. O kou lava e kua kui ai le kākou malo. Muriai se whawhikai lau fionga I le whailo kusi man mamalu ar kākou ofisi. Mau pea lo o kou wakamai mare malos. Awa ngā ruenga marikau kua inga o le Palemene o Samoa. Manguia ar kapua inga lo ku malo. Manguia ar kapua inga Samoa whafonga mai. Manguia ar whongouso Samoa. Soifua mai manguia. Ua whamarol sa unua whatamali isa tupaitea. Se iwaiane lau fionga ni minsta lango tupe. Ia ua se e mai ai tofinga. Ua o fo I lautia lele malia I lau tumalolo o tap puai mai. Ia na se e tā pāturia tā le alofa ma le anga le lei fo I o le atua I e na no fo I le no fo o le tumalo. Whamanuia le atua I tofinga o tofia I ai lau fionga. Ia o lo tala pea le avanoa se isi sui a wale saunoanga. Whātatau le tala o le tupe ma le anganga whaloa. Awa whionga le, whonga whetalai. Ia, o lea ua mā watu, o lea ua tūtulai mai ia le. Ia, sei malia lava lau whionga I le swimming star, sei tu atu lava lava noi I le sui o whaleata whā, le ola tūtulai mai. Le se a whaina pe alala mai pe lau unwhanga lau to wharingo a matua. Sau no ia ua vanol mot. Au pai pe. Paftai lau fionga tfonga talai mo le avanoa nei tu malo. O te whatulo watu I le pa ia maununga o le maota o le Palemene nei tai au. O wale pea ma vaita ngutu. Wa maota tau ave wati a fau.
o le whaautungatangi a Samoa i ona upu whai o malo. O le malae e lipo iai upu whai o Samoa. E tala fulu ai le tofa ma le whautanga o. A wā sui se fono ma malu uma o le Palemene o Samoa. Ia tulauna ia le paia o taiao ma le aso. Te whatulau atu i lau whionga i le whongtalai. Whio lau whionga i le sui whongtalai. O tātou le whātasi nei ma le whionga i le li Palemia. Tātou tālu sa ia le apulu i tō whanga ma le whalehefu o le taitai o le malo. Taulu le finangalo le tua ni a whafu to e whafoilo na soifua lau li lei. To e taliu mai e whaauaulo na wala uli aina. O te ofolo whatfoi lau whionga i le sui Palemia. E whapefoi min star kapeneta. A whio min star lango. Ia whio foi lau whionga le taitai e le tuangai e whapefoi tui taitai. Sui mabalu uma le Palemene. Ua tātou whatasi nei tai au. O te ofolo whatfoi il whalulunga wa whalaptoto tumaoti al tātou malo ua tātou whatasi nei tai au. O te whatuloa te foi il paia Samoa i lau tapua inga. A wale fio lau fionga i lea mamalu al malo ma le masiofo. A fio le fionga il sui al fono sui Tofia ma o tau faltua. Fio lau fionga il whamasinasili e whapefoi. Le fionga il presidente il whamasinonga whanua masuafa. Ali i matamai tai il whamasinonga. Pala popitonga o whaururunga o malo mai whafo. O te whaleo ina foi le nganga fia pai atu a wā. Le tapua inga a Samoa. A wā a inga ma lato tama o tama foi ma inga. Le usonga i atu mua ma pule i tu au ma latou a inga le tai ma le wā o fonti. Ai tanane foi sua ma le wai whanua, fō mai tulangi. Sa ole ma sa leo mua ma le launiu sa e lua. Fatui ma lau wā o toto. Pa ia le manua tele ma le whainga malo. A tuila manua wale fior ko wansili va pe foi lutena ko wana. Ia o pa ia na Samoa. O pa ia wa uma ona te fai toto. Te fai toa, te fai malo. O pa ia foi wa uma ona te fai va falo ponu. Tulou na ia. Lau fianga le whangtalai o lea ua sila le langi. O wale tātou taulanga molia e lau fianga le nei tai au. E tau ia ina sila mai whonga alofa o le tātou mtai sili. O lea tua le mad malo. A wina mailo na nganga pa ia e tau tolo ina suis whono umo nei maota. Ia a wale tātou walo whaiwa le tātou ngā luenga. Ua whirifiri e nei tātou mo le nei paia inga lona sifuru ma le wad. Ia fo ia tuia la le vi inga le whanetanga ma le whamanu. Le tātou atua mad malo. O ia lava e aunga uma iai. Mea uma tātou te mafo whau iai. Alau whionga le whongtalai. O lea wai luma mea le tala whatatau al tupe. Whakatai lau whionga le maitai min star tupe. Whape foi le mtanga luenga o tupe. Mai i lau mātau iai. I le tala al tupe lei. O le whamae aina lea o le tala o tupe i le lua afe, lua lima, i le lua afe, lua sifulu ono. Mai leo atangia ai, tūlanga o le whalau iloa. Ma le anawa tau, a le whatu atua i le atua Samoa ua tasi e pei o na whalau loa i lana, whalau loa i ana road show. E mau talitonu o le tala o tupe leo lo manai nei il paketi le lua ono, lua fitu. Io na leo te manatu o lea whasao mai au lau whionga mi stapa whai o lea. O lea nga i ei fuafuanga. A le tatou malo ua tūlai mai nei. Ia awa ia le folasia fo ia whamanuyanga. Mo i tu malo taito tasi e lima surtasi e pei o na folasia e lea namatau. Ia, au le i ola tula se pamtalanga i le tala o tupe lau whionga i le whongtalai.
o te avea nei avanoa tāua. E momoli atuai le whaftaitele I lo utu malo. Paleata numero 4. Whaftai lo tau tantonuina pe oa. E avea mo tau whonga I tonu al Palemene o Samoa. Whaftai lo tau whainga whiwhininga. Whaftai le loto mau. E mai se o le mati ina o le whainumela. E mau ai le whatuina o whainga malo o le whatuatua I le atua Samoa tasi. E pe ona ua pale mai nei e whatauteia le sao le tatou atunuu I nei vai tau. O moli atu le nganga whaftai. Whaftai tele le tatou tu malo. Ia whaftai at foi. Ia ila ua sa matou tau wā. Lau o fionga il ngafo atoe Pepe Christian Fruen. Ia e whape foi le to whai a mapu. Ia wata oto a whainga whawai al tatou tu malo. E le uku vai kofo Jesus. A uma at paroka wa uma. Le eise se ma whau e awengi maka upu ram sinonga. Wha maasiasi e pua le tu malo. Le eise mea whapenga. Whainga whawai ngā le uka oko at kako ku malo. E whaftai ngā whaatoe lo nā mana ia. Wa le malo foi le. Kam whai mai o le chapipi whai whai kangi whasanga ya kia. Ia. Moli atu whaftai tele. Il tatou tu malo whamanuia le atua. Il tatou tu malo. E tapo I maia ma le manuia. A uma whamanuianga. Ua fola ina e le whainga malo al fast. Ia o le atau mwhai lawa e lufi lima le lei. Le komiti ma au nei. Ia awa le manuia o le tatou tu malo. Ia le paia le tatou tu malo. O le nganga whaftai na. Whaftai foi ai lato uma lava. O e sa alo lofa mai ma soso ni mai. I le tatou whainga palota. Le tatou maftanga I Australia. I o wainga ma uo. E whape mafoni maftanga I New Zealand. Whaftai tele lava. Whaftai foi ai lato uma lava. O e sa alo lofa atu I te au au iai le whanmai au kilani. Sa whapea e ronga o te mwhai o nau saule. I le teimi o le paloka. Peitai, ia o le alofa le atua o mwhai e na patanga mai au le whomai o te sauai. O ana mana o kuar kai o ke ngofo mai pe o ke maloa o paloka pe kusapo lau ke ngusila. Ai ngau whai aku ia lauli. Le ai o ke fia lua kua. Ia le ngau saua le paloka. E whaftai tato tu malo. I loto alofa mongi ia ke au. Ia uia o e nisi suinga lo tino. Ia lefa o koe whai lolo vai whapi. Ia o koe alu huele le akoa. Ia ko sisia mai foi leo o koe raku foi kako whelai. Ia manuia telele tatou tu malo. O ale numala ia nepa e inga e tapo e maia male. Manuia. O naim ta upu ia e fia whaleo inai manua maua lo wawanoa. Le tatou tu malo lo a fio malala. I whanua ia e toa mua uta. O lewa o waia, e le ase singa i la sonafu. O roa iai le nofuanga lewa whatafuna whalapisi. E nisi o le mamalu le atunu ua. Lafu atu iai la pisi. Ma lewa wa umano whautuaina ia o tau uma ia le e la talata atu I nofuanga ia. Inga ia vai uma kangaka ia le o koe wakula ko la pisi. Whasingo iai le no fuanga I oi. Tafa ngata la fo ia la ko papa. Ele fai ngai yuka kwa mo uka ngi me ba ko ngi king ka vale mangi me ngasu aku ia. O fanua o malo lo wa fa ngai tatou. Ia ole fautuanga na ile. Tatou tu malo. Lo fionga ile ni minsta wa onga. Lo fionga ile la au fausia. Ile pae inga lena tōna ia tunei. Wa uma na patulanga ele fionga ele ni minsta sa iai. Ma le pulasili on tanga luenga. Le fausia leo le falea onga fau to amua Masaina Primary School. Ele malo tele o Amerika. Peitai o feutana inga ia lena toa mai nei.
ina ua whafuasei ona tulai mai le mea lea ua toe whaia nei tato whainga palota. O lea lao te tala sanga ina ila o fionga. Na ia wha mautu mai le tulanga lea. O lea ua uma na mātou wheloai, ma ua talia foi Amerika, le tala sanga au nei mal komiti. E whausia le whale aonga leo toa mua Masaina Primary School, i le tau e tasi tesi ma le 5 miliona tā la. Ia ma o lea he fia tala sanga tuaila o fionga. Le foi ua uma na wheloai atu le pulesilia lo tau mtanga luenga. Ia e wha mautu mai le tulanga lea, o lea nganga ua o a whea ele i tūlea, ona e tele nisi tā penanga. A le komiti a me se foi o le mato whale lua o toa mua Masaina. Ini nofoanga e fia ta pena ina, mo le whawawina wa o ngal whanau. I to tonu o le ono masina le whainga ruenga lea. Me lea lea lau fionga i le minsta, pa mole e tāl sangaina, lau fionga mole wha mautu ina mai o le tūlanga lea. Lau fionga i le mista o whelaua inga ma ala tele. O le mele tupu nei i ta vale lave bea. O te taua ona whaisa fufuanga al malo ina ia insure uma ta vale whewa i lunga le ala tele. It's a must. Ona o le tūlanga nei ala vel ta vale wa mawaya so ele ska vale le se insure fail fenga avela ka vale e ave fai e kongi el pide fio kuli e ka kauanga so se ta vale afia lunga la wala ele ka kaunga ko pasia pe ale ai se insurance sila e la fionga le minsta ia mai tal sangaina foile le mata upu ina ia silsila to yaile tato whainga malo lau fionga ile minstao pela wa inga mal tele o nawa tu inatu le matou tusi ile mtanga luenga ina ia watu se asesinga ale LTA ona o lo iei vai ngā tupe mato polo keki o lo Tofi ele official tupe se ia verify ko ele mtanga luenga ele vai ngā tupe ele safa ngā e fai ia mato awala ngā lue le awala le safune ma le awala le toa mua ia ma o lo talia pela o fionga le di minstafa molmoli lo mana o mia le o atu o le tom tanga luenga e silsila i el fatinongo o ala ia o watal fe ngai ma whainga whawai a kele lo foi po la mea leinga na koe waku fuol LTA e koe asiasi ia wala o la ua le leil wha ngā solongo o ngā luenga ia e pe tasi nai tu i le ofisa leo le polokeki ia koe silsila toa iai ia ono o mai lea lau fionga i le mta upual nei o le tulafono lea o le LTRA lua afe malval e to tele le mamalu o le tunu e le o malamalama i le tulafono lea o se tulafono ua matua onga tele. This is a cunning law and must be removed. O se awala ua maita wina e whaaliliu e se nai whanua whaaleanga nu. Au keo whai ngai kula whongo a lai whike ngai mal whawai. Lau fionga ele tai al malo mal tato whainga malo. Ia silsila ia il tulafono lea. E matau tia il tulafono lea. Ma o te whautua ina fo il tato atunu o atoa. Aua nei whao ngā ina il tulafono lea. Ele le lei mo tatou o le awala elisi ngā koel whangua a le mawhainga e wha maua ina no ngā tupe a le mawhainga kokongi o le awala na wa fuafuaina e le tūla whono lea e li liu o el whanua e a vea mawhanua sa oroto
o matua fite na I lava mal tula fono fa vai vela le la ufionga ile le me le fasa o la ufionga ele ia o lo ia fa la vea se ono sai mai le su manuolo ia sa o mai ele tai le tua ngai ele fe pule pawa le mela o mai em fai ona risi le fanua fa le nganu e ta pe o risi e fai fa le ola le fai le fa le ola am na o risi se la ngai fai se fa le ola na risi le ale tulanga le la fi mai o ia le fionga ia fi me o ia le sa o mai il tulafono il Palemene in passi ai o le matua se o le mtau pulo o mai il sui ia malo fa ia o le finangalo la sui o lo faria nga il malo tu nei o lona lava finangalo sa o loto e faria I fo ia vaenga wo ia il saunoanga ia ai ia van telai le mele tula ia tuai ona tulafono o man passi il Palemene ne le o ma watu lo fionga I le tai o le tuangai o le lava e ma watu tulanga le o le fo e lilifa finangalo I se teu ngal tulafono le lava ave finangalo le sus fono lava I o le tumalo anga I le malo tu mai pe ia se fato fa la inga le tulanga le ale o ma watu tulafono pas ia fa waule ia tula mai lo fionga le sui panmia ia le senga ngai ala vela saunanga na fionga fala te fa ya atunu le ai telefoina no hotel nei motale nei tulafono o a foi il famsinonga un roito o toi unga famsinonga le to o te la ye se la ngona le sa no le fionga ile te tai o le tuanga le tulanga o le lisina alfa tinongo alis lo fionga fonte lai e ta una le stala le lisi I lalo le suafu tangata e tuatasi. O le stalaina la. O lona wina. O lewa au mai le pula le ainga. I le pula le tangata e tuatasi. Ina ua le stala I lalo le tu. O le whaunga I le tu la fono la. Ia pe o le nganga le na wala. O le pula le tangata e tuatasi. E mwhairon pula ala ia le whatinonga. O le whamaninonga la. Sumato vai la o whamu. Tulanga e tu la fono. Mulanga whalot. ia fa malo fa tai lo fio su pan ia pe lava ono so atu tau o le finangalo lava ia o le se on sai malava le au fionga le su tai o le tuanga o lo watu fa si silanga no fo o le finangalo lava ia o su fono lo fa lia nga I le tulafono a le tulafono le o mai ana pas o le finangalo lava ia o su o lo sauno nei ia fa tau nga I fai nga malo fo I mavaenga ia o iai pe o ia se te unga le tulanga lea na sa o lo fai unga o le tulafono le o mau pas se on sai malo fio o le fa fonga mai tangata I saunanga se on sai malo fio tai o le tuanga o le si fa o matu le e ko kilo ia le malo ele manat fatu o le sui o le o mau atu se o le solifono foi le avato fai unga no foi tu lai mai sui o le lava tu avano atu o le finangalo al suia o lo fa lautele le finangalo suia nga I le malo a se taimi fo Itali manino le minsta e o le tulafono le pe ia ni fainga fa vai ma fai ia o na ia ni suinga e tawala mai se tulafono tau fa off ia o le manatu le no fo le melea ia malili se Itali le malo lo fionga te tai ma le sui te tai o le tuangai le foi o sauno manino ia le fionga sui Palemene le tulanga le e tatu mali ia e maua le atoanga o le vaenga pe atali manino le malo tu la melo fionga I le sui fa au sauno au fionga le fon fetalai tu la ia toa le ava mal fa alo e tawai ia o se meo e ava tele ai le il mauta nei male tanto nunga ia vai monga tolu o le mauta nei o le ali po iai ia o fai o tato malo mai o lo mai mo mai fo il tato watu no I so se tafa lava I tato fai mai fai ai fa pe fo yo sau noanga e fa lelea e manite tino le fa longo ai sau no se su yus fono a mea ta atia tu la fono
ai o nei o le ala mota le sa o nei le mele sa o se me e talo fa sa sanga o ina se le me ave fi ese fa o fa malama matalanga ia na sau noa iai e au al whaonga ina tula fon na wa mai ana pasia o le ala sa o le mele te fina ngalo se me fi wai e lua me tu la el sui o se me fi fa sa o po se me ia te o lo fi fa fionga malama le me fi fa sa o le sau noa le sui e fale ata fala o fionga le fa pe mai na te fautu aina tangata uma ina ia aua ni whaonga ina tula fon ai o tula fon o lo fionga pe ona e mo si le fia e fale ata fa ma le sau noa na fau atu i nei ele maota e pulea ma fausia tula fon o Samoa ia malanga fa alo lo fionga ia le ua ma watu lo fina ngalo ia ono sa no le sui la to e ma o le fina ngalo ia le tangata e o le ele ma tangata la le lisina le e fai ala ua fina ale fina ngalo ia le fina ngalo e fai e tu so le tulafon ale o ala e uia le tulafon e tatia tu ia la o le vaenga na fa malu dua tulanga le a le tulafon o mana pas o le a o tatu lo o mana pasia ele Palemene a nisi vaenga e teu wai o mafuanga nga launga faleata le tulai mai malenga nga faloalo tulai mai faleata fa wau launga Aftai lau fionga le Fonotaga. O le manino ale folsanga ale suia faleata fa e winga il tulafono. O leo ke makua malama le leiwa umana pasi tulafono. A lau fautuanga le avaku le malo e toe sila i le onga o tulafono. O le mtau puna e le se bela ko ku mai fua ma ke mai fua launga faleaka. O le nganga faleata toe va ai le malo il tulafono. Toe va ai le tulafono. Al Fonotaga. Se le o mbayang upu fa valea fa pe fa kongol mok. E ye le bango mako e mfaye o mako kukola yak. malia lau o Fa fionga sa o e sangwanga e le te kau. malia lau fionga tai le tuangai o le fa wau le launga faleata lo ye lo taimi pe atali le malo tulanga lea se ia sa unanga faleata ma le vaenga lea o le fa mamla ma to le Fonotaga le vaenga lea se tali manino le malo ma le minsta e o le tulafono lea ia ona tatu sanga ia ne le au ili le vaenga lea malanga fa loa Ia o motua sa ia le au tuanga lau fionga le Fonotaga. O te whamalulu atu fo i le mota Palemene nei tai au. O le nganga lava ia o le moli o atu i le whainga malo. Ia e mise o le tula mai o tulafono fo i umana pasi e tato mota. E mise o tulafono ia o lo o ia ele tato whawai. E mise o le tato constitution. I tulafono whapea e o ia ele tato tulafono whawai. Ia pe o le nganga na Ele o ia se fa vai. Anga fa pe o ia fa vai le mfai o pasia. malia mai ale finangalo lo fionga le sute le tai le tuangai malia faleata lo finangalo Ia. o le wa fa malulu atu le no foa se ia lo finangalo mai le vaenga ia se ia o le taimi italian malo ai fa wa mai lau saunoanga ia waftai o sa ia le finangalo lo fionga ile Fonotaga. O le tasi mta upu e fia fautua ina il tato malo. O le tulafono a le au te pisa so atua ia ile se tulafono o whainga palota. Whaftai wa le oongi kangi a le ku a le hisa pipi le lua suru lenga folfola kai o le kuangai. A wa anga whape laka ngu mela. Ia o le mea ngā fo o i kako e wafkai ngā le walu kangi ia o le whamasinonga. Ia lea wa ke le fo isi mta upu ia leo maka waku wa koe whaui i kua a la ulava ia whautuanga i le mamalu o le neimawata o aia se whasidi whaapa o aia sesi au kakou e le aisanga kupe nga whaalu i le whenga pālokanga e se a Samoa ia ngai ngu uma Pasifika malalulangi i le kaimia whenga pāloka i le auto waa mai o kangaka pāloka i mana onga ma mea e manga oai i le kaimi o pāloka. A o lae e ke a mea i eire kupe. E le tarwhengai ma le kulafongo. Mea la lea. Sa o kam whaiak fwoi le pai inga karuai. Ia e whai fwoi noa ko se minga e sa ngō mai le kamai kai fwoi sa mea pan mia karuai.
ele whekau ngā kula whong. Ia, a o la wa ia whautuanga. Ele lei ona allocate se vai ngā tupe. E whai ei whaalau iloa le sui ia Tauwa fong fitalai. Kamanu watu sui whaleata o lo tūlai mai whau la vea. Sao no mai le sui o lo tofanga? O le mata upu e fia wha malam lama. O te leo mau o le leipol sa o le sao na ngā ali sui. O lo whapea mai na o whapea atu. Ele o sao le tūlafono lai e. A whapea o le winga le o le sao na ngā. Ia o te wha sao atu lau fionga. Ele se whamtalanga whapena o lai sao le tūlafono. Awa o le ave o le tupel tangata. O le whaatau le nā o lana palota. Lau fionga le whangwhitalai. Malo sao no le sui o lo tofanga. Ia lau Fonga fono. se on sai mea le lau fi. Se tu atu lava no le sui o whaleata tō. E o ue pole tele nga ola kalai mo ku o ni ku malo. Ya. Ya le fa lua o nga pe sa mai le makuku. Kangi. Asa maka va fo male uso vanga le. O le a se mea o whau i la vea. Sui o se mea fia whasao po. O le mea fi fa sa. Sao no. Lau fiong. Sa nga ave fo ya o pa msino mo mo. Longa lua. O le ala va mau le sa ngwa ma fo kalai nga le ngwa maku pa inga ke. It's the most corrupt elections in the arena of politics. Sa ngwa le afkalinga le ale kalo. Ike wa ngalo ya. Ya la ko sui lang kalinga lang wa. Ai amol mul. Ele ngalo afkaling. Ang saka ko imo mo. Man fa lo lava. Ia, o leo o mau atu le. Fionga le. Ia, se tūlai mai le sui o whaleata tasi. La se me fina o se me fia whasao pe fia whamamalama le sui o sao no. Lau fionga le whangwhitalai. O le mea fia whaasao. Langa o lean sao no mai a le ngoa matua. Ai longa i ese tasi o le bauta ne le evese tupu. O leo te mori mau atu. E lima sua ngā tupe na o atu etea. E uma le whainga palota. Na nua toa re sua ngā tupe o lai whaile. Mato whono i le e tesa. Nā la no le evese tupu. O te le eve whaatasi tupe le mato tu malo. Ana le uma al palota. Wala no whai atu le atala. Langa o leo te manu langa sa ufa masino. Sa ufa i whiau. Me lai lau whatul me whiwha sa. E leisa tupe no whao ngā aine ala palota. Wala whai rana. Ia, o leo wa mau atu le finangaro sui. O se i whesosoani atu len fōa le vaenga lea. O le saunoanga ia le sui leo tau whaafonga ai longa. Ai longa o lona winga. O lona finangalo e tau mate fo i lele ai longa i eise le i whao ngā ina se tupu. Ai le whaapea ua matua i longa na tau atu se suafa o se i tū malo po se sui tau wā. O le melea. Se iau tau finangalo o mai al palota le o tū mai le whai ngā malo. O tātou fo i o tai o le atunu. A tātou o ne e toso le whaalau o nta upu lea. Ia o toso ai mal tātou ngā luenga. Le mea so le melea. Mari lia ia sus fono mamadu. O lea ua whai le filifili ngā le atunu. Lea vo o tātou to e pale mai a vea uto o fionga ma tai o le atunu. Lau fionga i le swimming star. Ia, sauno mai wha mai a lau saunoanga mane nganga whaaloalo. Ia, whawhatai lau fionga i whangtalai. Eo te whamalulua te fo i whinangalo o sui fono o le tātou maota. Te koa mai pēr le kai. E le whapea ua whaiaku se whamtalanga o ngā whaasingo kongo le iake oe. Le manino ala o whamtalanga. Ia a whaia e leisa o kupenga whaalu paloka. Ia masalo ngā oe ala kanga kai leisa e kupenga alu paloka. Au kanga ka umanga i ngofo aku e maukingoa nga iei kupenga whaalu paloka ui o lea. Ia, au ke loko ima le sui hoi o le paloka. Se le o whanga solo. E so i e sa ngua solo i sui. Kalango oe ia ke oe. Lewa mau atu lau fionga le teitai. Ia. Lewa fionga le whongwetalai. Ia, se tulai mai le fionga le teitai. Whaktai, o le amanoa. E o le ae whaalongo longo ma le toa. E maari alfina ngalo sui e whale atasi. Whale o ta wha. Ai tau ana wha manatu atu lau a fionga. A wha ua tatu se e se malamta upule. O lai ta oto ia
ta upuru ma fa masinonga te nei le sa fa sa lau ma newspaper o le sa fa isu yo la afia fa masinonga tu langa na lo fio ta un fa na tuat na la fa nga solo ta upuru te nei Ioi, le ala fo le ala fionga le sulte tai le tunga ila ala fo le tu ala lo tu no fo e te o te mama tua le ngwa matua ia fa pe fo le ma wolunga lo fionga le minsta la ngolang ona lo ta oto luma o le famsnonga ni so famsnonga winga le fainga palot ia fa wo mai al sa no nga se si vai nga fi fa le ia le tu malo ma ngang fa lo ia fa ya tu lo fionga le fong talai ia te fa malulu tu lava sui fa wa fiani o la to finangalo ia la se malea tau le pa ia o tato tu malo fa le ata no melfa ia lewo to silsila ile na matau o le vai nga fa fai el fatu tua le tua sa mo tasi o uma on folasia i ia na fainga fa vai pe fai o le atu le mai e mai tapo e mai mal manuia a fai o la o mai le taimi fa tau nu ngai ia folanga uma wa ke lo la tau nu ele fainga le kongu yo la tam fai lufi lima le lei ele so swani le al malo ina ia fa tof sia uma ia le tato tu malo ai mulia isa o fa tai yo wa inga uma lava ia tu nu e mamao ia e fa pe foi sa mo nei o e sa la to langoina le fa mo o nei mo le fainga filinga le tu nu fa tai lo wa inga sa le lo to fa le ngam tua ale tawa mo le tu pai ale tiale fa pe foi le foi tu pai o te tu la ia toia ale to masanga tato ainga o le tu lua sa tu mafono pa tai tele lava lo to langoina foi mo lo to fa ma popo mo il temi o tato fa nge filinga sa o to e sea lava ia tu no mamao ia esa o to pumpono wa ia e fa ma popo ta ko fa nga filinga ia le o tu lai mai nei e mo lia e foi sa o fa tai ina yo ainga malava o e sa lo fa foi ya tau fa tai foi lo fionga il tai lo fionga le Palemene mal ta to vaenga fa tu le tu sa mo ta si tal sanga fo sa moli atu tu sai o lo fa ta fea ia tu no mbao si ina masenasi ya le o lo fa le tu o to e fo i manuia ele fo o filia ele tu malo ave ma su fono Palemene ia moli atu ele anga fa tai na ia uso ma to fa fine se o to lua ma se o fa nau tu sai fo male tato tu fa tasi i le fa mo e to na sa lu mana ia tu nei ya fa manuia le tua ile tato tu malo tato fa nga solo nei pa inga ya tato mata tu sa o lau ya wa fo info fanga al malo ya fa manuia ina il tato tu malo ya fa manuia lo fionga ile fo talai ya fa malulu fo i finangalo su fono tato Palemene ai se upu ala vale ya la fo ye nu le ana Porto Alto tai ai le atoa le atu non sa ya manuia tele le fono uso Samoa fa tai Amalo faftai me mo lava vi ile ali ilo soifua maloloina la ufionga ni mistalang langon tanga luenga soifua maloloina faftai sa uno ila ufionga au se launga tu mawalunga fo ile tu malo ya falata ia sanga foa e tapa usili lo malo silitino ia si tia pen mawalunga ila le nganga ia tu mau fa malolonga le tu ila ufionga malo sa uno ia olo wa tala pele vono nisio su e fia sa uno ia warta le fata urtupi ia o le wa ma watu o le wa fo mai de sao vai singano mua le fionga le minsta lango pisinisi ala manuia malai tulai mai sa uno Waftai la ufionga le ava no taua ava no ele au maua Waftai o le wa fano mala o le atu vasa wale a fea se tu o le ala
ua petoni matangi vale a lea ua lafo i whanua le whatautainga ua lea fo i ua mua one e sitia le whapolo ma le whaasangi le tae ao mo le atu le ngango le whaafitai ma le whaamalo whaafitai le tō whaamana ma le whautanga tala wa le me moni lava le tātou matawhai oi ia ma le tātou a lava tau ia e manuia mea uma ia whaamua le atua lawa whionga le whonga whitalai ma le paia o le maota whātura watu le madu o le Palemene whaafitai lawa whionga mo le awa no tāua ai o te whaamua no whātura watu lawa whionga le whonga whitalai a whionga le sunga i a whionga i sui whonga whitalai whātura watu fo i lawa whionga le Palemia e ui na le o sau whai mai lo no fua ia o le nganga lava taritonu o lae tāpua i mai mau wawa ai mai le whaanga solongo o le tātou Fonotaga o le talo ia lofa le tua e sanga tului le manuia sau istaimi wawe o le lumanai tātou toi wheiloa ia whaau le lona wala awina o te whaatula o te foi lawa whionga le Palemia e mese fo i sui Palemia whātulo watu fo i le mamadu le kāpeneta ia e mese fo i a sui minista uma whātulo watu i laua whionga le taitai ma le sui taitai o le tuangai ia whape fo i laua whionga le sao whapito e mese sui maru uma sui sufono le Palemene o tau paia mo o tau malu. O lea o tito noa i tono malafono nei, e maoto Samoa. Malo whaftai, malo le ngā lurue. Whatalo whatu i lau whionga le whailau tusi. Ia, e me se foi lau fiso le fono a au whaitu la fono. Whatalo whatu foi o fisile o pulenga ma whalapo tonga tu maoti le malo. O te whatulo o te fo ia wāri tapu inga manua lau e whionga le au manua le malo ma lau masiofo. A whionga i sui o le fono sui Tofia ma o to masiofo. Whatalo whatu lau e whionga le whamasino sili. Ai maise li ima tamaitai o le whamasino. Ia wāfo le whamasino ma le aingo whamasinonga. O te whāturo atu a wāpa ia whaale atunu. Pa ia lava lea le whio tama mo lato ainga ma tama. Le usonga atu mua mpule i tu au ma lataua. Ainga le tai ma le waa o fonti. E au fōi no whāturo i le tato uso le motu i sae. Pa ia lava lea i asua ma le vai whanua. Fō ma i tu langi sa ole ma sale au mua. Ma le lau niu ni sae rua. Tō le whale ula ma upuri manu tele. O te whāturo te fo i a wāwha urulungo o e ka le sia. Whakerusiano uma i tono Samoa. Ia e maisero nofo a whawhengai ngai so se whata whaitaulanga. Ia a wāre tonga ruenga le whaanono manu. A wāse manu o Samoa mo tangata. Ai a veia e nei a wano tau o te whawhiloai ma whaaturo watu. Isio i tu malo, vai singano numera tasi. Mai matia i tu au, sei pa ia whare tangaloa. Mo le silafia o nu uneye, a fia i a sau, a wala, ma vai sala. O le pa ia lava le su mai ma fio maio, a inga. A fio le whare whao soli. A fio le maupu, au a whionga tupua ma le au manga. Ia e maisir sa, la inga sa tane a vai. A fio le whalewhao usoli. A fio lau a whionga le
sa lilo maiava su mai sa mo le oi a fio mai la ingo ma vaenga mari mai sala fai nga oe ai mese oe le pule ai asio nu pele o awala le fio tapu male ati mantai ma malu mai to rima ma upu ya te oe safune ia fa pesi o nu o vaisala pa ia la valea le fio tapa au sur ngafa fio le alo ali pola pui e safune mtau lau neu ave ia le nei avano tau e mole tuai le nganga fa aftai si o tu malo ono la o tau pule to ma la o tau fa lo alo wa mafai ona o tura i atu tonu o le Palemene nei o la o talo ia alofa le tua e ma tau i atu i so se awala lo o tau anga le lei whaalia e ala i la o tau whainga whilinga sa roto ma le ami e tonu mo le foi le anganga whaafitai i rea fionga le tai fono sui tai fono ma malu le komiti o tupe maua ma tupe whaalu ma tupe tongi ono le ngā ruenga sa whiangai ma le tatu komiti e se foi le mātanga o fi foi ma le whaangai e tia ia ono le anganga o le ngā lulue whaatasi tasi le fatu, tasi le loto, tasi le anganga ua manu iai tamu whainga e whaafitai ia o sina o si o tu malo a me se lava ia tama matua sa o wasi iai ia ia fionga ia vai pule mala moli mal faritua ia siela fa per tama matua ia amitua na i tau o fie tina matua ia sia vi ia fa per fo tama matua ia moe lotu whaaftai la o tau talo ma la o tau tapua inga ua manu iai foli nei sui u mori foli a nganga whaaftai si o ainga e mai se si au whanau e ui ino ua lea se tina o le ainga ia e whaaftai la o tau langolanga ia e mai se foli na i o tua whaafine mo uso ia e mai se foli si o uso o le lupe whaalele nei ainga o loo ngalue whaafai i le e whakasai ni Lin ni Sila. Whaafitai maola, whaafitai fo i a moli lo whaletua, ia mole lango mai e meise o talo i tapua inga. Whaafitai o ainga malava o lo salau i tonu New Sila, i la o tau sosoani, e meise fo i la wafionga mi tua nai kale, whaafitai fo i le tato ainga mo le sosoani, whaafitai o ainga e sa lango ma sosoani mai, ia ware tamo whainga o le nei wha moe, o te tari tonu fo ia, e whaangolango lava mea ile, mana o le anganga, alofa sosoani atu ma tau i atu lo utou alofa ma la utou anga le lei. E mori fo i le whaafitai tele isi o utu malo, whaafitai la utou pule tō ma la utou whaaloalo, uma fai e no tu lai tonu le Palemene malo whaafitai talo whaafitai la o tau whaaloalo maurunga e mulea i lau whaafitai ai me se lava ia e kālesia i whaafeangainga ma e kālesia ese i tonu o tu malo ono la o tau talo ia e me se fo i au tau whaamanianga uma fai e no tu lai atu le mautafono nei na ua fionga le fonga fitalai ia ele tele ase u ai aveia nei ava no tau o te whaafitai ai le satu la i mai le Tofi le paia inga ua tuana ia tunei le fionga ia malolo ia ni wava eti malolo e momori foi nei tu la la ua fionga ni wava ia e moliatu ia fa maisenga ma fa mafananga
ono le wala au pa ia le tua si o tina ia saina ia o le talo ia alofa le tua e tafi mala le whainga malanga tai ia tulo na nganga ia maua sono no whanga file mu malo le tua whaftai foi le uso sa mato tau wā ia taritonu a ia malo le talo whatau sala malo foi le ono sa ia whaftai foi wa sa maua tala sa e al watu lava e watu o whamlianga ia le nganga lava e whaftai atuai ia manuia o whaiva ia e meise foi lau pisnisi o whengai maoe lau e whionga le tai fono ia ele uni a se upu te taritonu foi ia ua vevela fala ia mai manatu foi ia ua tatau ona whangasolo pea ia ngaduenga o le tatou fono au alava le tala le tupe o tatia nei ono wo o mai lea e lau e whionga le minista o tupe ma o le nei whatatau mo le lua afe, lua lima, lua afe, lua ono. O te avatu fo i le lango ma le nei tu malo i awale tala tupe whatatau le lua afe, lua lima, lua afe, lua ono. Ai o te fio o le fionga i le minista o ngā luenga tele ono mana onga si o tu malo ia e mana o mia se talingaru pena tau silafia a o tu foi se o tu va ai o se o mato nu e none tele le titai ia e fai ngofia na afia ngalu o le me foi la wa ia a ona pele tai e tu va ai ia o le tele o fale la o tono le sami e tu sa male lima se fulmita le alu tai me na e tarsanga tu mo le nganga vai la o fionga al ministao nga luenga tele ia se va ia ele tu ia awase soani mo le matu tu malo o te vai lupeina ma le nganga falo alo le saunoanga matango fia le fionga le minsta lango pisnisi ala manuia maleipa taluai o lea ua o mai le taimi o le tatu malo longa tu so le lafo na whamaunia le aso fono anafi o te vai lupeina le saunoanga ale maota sa ia toi tali o mai malo longa o te whasisilatu o whatatia SNA taulumanga al fono au whai tu la fono o lana malo longa o lea ori sa ia toi tau au fia i le tu la e lua i lea auti